Nochi, bon nochi y welcome na un otro episodio di Ehecuta Podcast. Esaki ta e programa unda nos ta bay duna bo informacion practico pa abo tambe ehecuta bo concepto, bo soño y bo idea tambe den un realidad. Awe mi tin un tremendo, tremendo persona hunto cu mi. Awe mi tin e fotografer Ayrton Tromp, cu ta di Arton Photography. Arton, ta un placer pa tin bo kinan y danki pa acepta e invitacion. Ey Dino, e placer ta di mi. Mi ta erg contento pa ta kinan. Desde prome, bo prome show, mi a wak e, mi ta ta, mi ta hopi contento cu locual cu bo ta haciendo. Bo mes sa, awendia bo no ta erg haya muchanan yong ta haci tipo di conan kinan. E ta erg un taboe kinan na Aruba. Hopi muchanan yong tin miedo di, bo sa, durf, bo sa, di haci algo cu nan ta gusta of bin, si nan tin un idea nan tin miedo di haci'e, pero Echt hopi hopi nice locual bo ta haciendo y danki pa e invitacion. Sí, super, super. Abo ta e prome personanan cu a reach out, eigenlijk bisa mi e palabranan di elogio y tambe duna mi e feedback constructivo pa mi echt mehora e show y ami a bisa abo ta un persona no solamente cu ta feedback, duna feedback, pero tambe ta un persona cu lo ta un tremendo guest riba e show. Cu esey tambe. Sí, y bo sa cu Mi sa what it feels like, bo sa? Di di ora mi a cuminsa haci fotografia, mi tambe haya hopi elogio, bo sa, diferente, di diferente hende y y e semper el a pusha mi pa ta, bo sa, duna mi mas forsa pa ta e miho version di mi mes. Dus mi, I know how it feels like, bo sa? Sigur, sigur. Dus, E parti cu nos por relata, esey ta e parti mas bunita y mi ta kere esey ta algo cu e podcast ta all about, unda cu bo por tene un persona su storia, anto eigenlijk relata na dje Of persona ku eigenlijk ta bai motivá bo pa eigenlijk loke bo ke logra den siguiente den bo bida. Precies, precies. Oké, ku e promé pregunta di bia mi ke yega eigenlijk duna nos un tiki konteksto di bo bida, eigenlijk kon bo a drenta den e ramo di fotografia i eigenlijk ken Ayrton ta? Wèl, pa esnan ku no konosé mi, mi nòmber ta Ayrton Alexander Tromp. Awor ke nan mi tin 24 aña, pa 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 puro kasualidat e luna aki mi ta selebrando dies aña praktikando fotografia. Tremendo pabien. Danki, danki. Mi no ta kòrda presis ki dia mi a kuminsá, presis. Mi semper ta un hende visual, mi semper ta un hende ku ku a gusta arte semper, potrèt, magazines. Na skol nunka mi a lesa nada, ta potrèt so mi ta wak. Esei no ta un bon voorbeeld, pero in ieder geval. Dus semper mi a gusta e potrèt. I un dia mi a gewoon disidí mi ke hasi fotografia. I ya, mi a mi a traha komo paker na supermercado local, anto pa den vakantie di skol i asina mi a sera esei pa kumpra mi prome camera, anto asina tur kos a kuminsá. I danki na hopi hende ku mi a haya diferente oportunidatnan pa traha pa traha ku diferente local professional photographers, diferente kompanianan lokal. I asina mi a haya e eksperensia ku mi tin awe i mi ta agradesido na tur e personanan ei ku a duna mi e e experiencia ei. Sigur, sigur, tremendo. Bo storia ta eigenlijk un ku ta a impacta ami mes, pasobra mi ta kòrda tambe, ami tambe a kuminsá den mundu fotografia, eigenlijk mi ta kere nos a share e pashon ei di eigenlijk gusta e parti visual, diseño i tambe fotografia. Anto, e por siguiente pregunta mi kier a puntra bo tambe, eigenlijk dikon fotografia? Dikon for di chikito ya bo haya e motivashon pa drenta den e mundu di fotografia? Bo sa, esei ta un bon pregunta. Mi ta kere mi mes ta puntra mi mes e pregunta ei, pakiko fotografia presis? Pero bo sa, mi ta kere e ta gewoon un un konekshon ku bo tin ku e e pashon ku bo ta haya. E i mi ta mi ta strongly believe ku u ku un pashon bo no ta bo no ta kies bo pashon. Mi ta sinti ku gewoon e ta bin natural. Pasobra tin hopi hende tin hopi hobby, pero esei no nesesariamente ke men ku nan hobby ta nan pashon. Bo ta komprende? Anto esei ta algu ku mi a siña ku tempu. Pero pakiko fotografia? Honestamente mi no sa. Mi ta kere gewoon mi semper ta ta interesa den den potret y mi ta un hende cu mi ta wak un potret anto semper mi ta ta judge e potret even though mi no sa nada di photography mi no ta un profes mi no tabata un professional photographer mi no sa nada pero mi ta ta mi ta ta wak e anto mi ta ta purba di wak na ki manera mi por hasi e potret mihó of bo sa wak ki storia e potret ta konta mi dus mi semper ta ta hopi interesa pa sa esei y mas Mas a mihó m'a bira den mi trabou, mi a mi a habri mi negoshi ku diesocho aña i asina m'a m'a gewoon deskrubí ku m'a ripará ku no, bo sa di bèrdat e ta un passion pasobra mi mi nunka no a sinti ku m'a ever traha den mi bida, e ta gewoon algu ku ta bin outomátis, bo sa. Juist. Awor, pues si nos take a step back, promé nos yega na e parti pashon, pues esei ta algu importante ku mi ke sigui papia riba dje durante e show aki. Pero ora nos take a step back, bo ta bisa ku dies aña pasá eigenlijk bo a tuma e inisiativa pa usa fotografia eigenlijk komo bo pashon. Awor, Manera e dianan ku bo ta paker ora bo ta spar pa bo promé kamera. Konta nos un tiki di ora bo haya bo promé kamera, kiko ta e promé eigenlijk inisiativanan ku bo hasi ku e kamera, kon bo a drenta e mundu ei. Maar mi por bai bek na e dianan ei, bo sa mi ta haya kippenvel. Bo sa e ta, ya, bo sa e ta, mi ta kòrda kon, ya bo mes sa mi ta tin dieskuater aña, mi no tin rijbewijs, mi no ta kore outo ni nada, dus ta mi mama ta hiba mi mainta trempan ora supermerkado habri kiko shetor, anto mi ta Bo sa bo ta konta bo sèn, kada florin ta konta, no? Kòrda, ora bo ta ora bo tin e edat ei, kada florin ta konta, bo sa. I mi ta kòrda kon tur dia mi ta ta konta mi sèn, konta mi sèn, anto mi mi no a bisa mi mama ainda kiko mi kier a kumpra. Pasobra eigenlik, eigenlik mi mama no ta kier pa mi kumpra un kamera. E ta bai rabia ku mi bisa esei, pero anyway, sorry ma. Pero pakiko? Pasobra ami ta un hende semper a hinka mi bes den tur kos, tur tipo di spòrt ku bo por imaginá, den serio. I mi nunka no a wanta un rònt ku nada. Nada, nada, nada. Esei no ke men ku mi no ta gusta spòrt. Al kontrario, mi ta gusta futbòl. Mi a hunga futbòl pa ocho aña largu ku e mihó tim di Aruba, RCA. Pero, pero despues ku mi a disidí, no, mi ke hasi photography, mi no a bisa mi mama kiko mi ta bai esta spar p'e. Dus e último dia mi tabata kont counting down the days, pasobra bo mesa mi tin e plaka kontá, mi a bai Bulchanska, mi a chèk preis ku tur kos. Mi tabata sa ku mi falta presis presis. Mi no ta kòrda kuantu presis, pero por ehèmpel 52 florin ku 50 sèn. Awèl, ora m'a sera mi sèn, m'a yama mi mama di bia, Mami, mi ta kla, bin buska mi. Stret Bulchans. Stret Bulchans, anto asina m'a kumpra mi promé kamera, anto ya, kon el a kuminsá, sakando por den kurá, pasobra esei ta e úniko kos ku tin, i bo mes sa, e tempu ei ku m'a kuminsá no ta tin ègt manera di siña photography. Sí, sí. Bo tin YouTube, Pero no tabata tin muchu, muchu kos. Dus abo tin buska informashon, e tabata gewoon práktiko. Dies aña pasá kameranan no ta mesun bon ku nan ta awe. Tin hopi kos ku ta hunga ròl. Anto. Esei mi ke yega na dje, sorry mi ta interrupt bo un rato, pero mi ke yega na dje ongeveer, si nos take a step back, dies aña pasá e parti no solamente fotografia, pero eigenlijk arte tabata mirá komo hòbi. I nunka algo ku bo sa bo por yega leu kuné. No, well. Anto p'esei mi ta kere parti bo mama, mi, pasobra mi, ami tambe ora mi kumpra mi prome kamera, mi parents ta kere kamera pa bai fakansi kuné, saka bo tret sei so, bo sa, nada mas no tin No, use no, p'e. no, e, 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 kere mi, mi a haya hopi, hopi, hopi hende bisa mi photography, den serio, bo no por bai make a living kuné, nunka, hamas, ever. Anto, e ta bin, e ta bin for di. Mi mesun famianan, no? Anto, ya, souiso e ta e ta demotivating, anto kòrda no tempu ku amo a kuminsá hasi photography òf dia mi a hasié mi trabou, e no ta ta mesun konosí ke ta awo komo un hòbi. Bo komprendé? Anto awor aki nan tin hopi hende ta hasiendo photography komo hòbi, kual mi ta super kontento pa esei pa motibu ku e ta un hòbi sano, e ta un hòbi positivo. Pasobra bo mes sa, bo tin e grupo di muchanan ku semper ta bai den mal kaminda, pero pa esnan ku tin photography komo hobby, ègt hopi hopi great, hopi hopi nice. Sí, tremendo. Awor si nos sigui na e siguiente pregunta, mi kier a bai e parti eigenlijk ku ora bo a kuminsá kumpra e promé kamera, anto despues ku bo a pensa bo oké, e koki por bira algo ku mi por kuminsá gana plaka kuné. Anto e nan ta unda bo a start Art and Photography, right? Anto konta nos un tiki kon el a kuminsá, kon Art and Photography a kuminsá? Bo sa, Si mi por kòrda, mi ta ta tin dieshete aña na ora m'a disidí ku mi kier habri e negoshi. Obviamente bo no por habri un negoshi ku dieshete aña. E ta ta segun mi riba desèmber òf ta algu asina. Anto nos a bai, m'a bai KVK huntu ku mi mama, anto nan a bisa mi bon kla ku dieshete aña bo no por habri negoshi, bo mester tin diesocho aña. Anto e ora m'a disidí no, ora laga mi hasi diesocho aña kual ta kual ta na desèmber tambe. Anto e ora, ora aña nobo a habri, m'a hasi un afsprak pa mi bai habri negoshi. Ta ora m'a bai, nunka na Aruba ever un persona di diesocho aña a habri un negoshi. Nunka no a pasa. I nan no tabata kier a habri e negoshi pa mi. Nan a bin ku delas un smoesje ku mi no tin plaka, mi no tin balans. Anto m'a bisa nan, wou, mi ta hasiendo photography kaba, mi tin e ekiponan, mi mi ta mi mi a hasi algun trabou kaba, ta djis official mi kier a Sí, hasié. bo kier hasié legal. Yeah, Ja. exactamente, pasobra si bo no, si bo no ta legal, e ora bo no por cobra Juist. companianan, bo Juist. comprende? Bo trabou no tin un papel relevante. Correcto, dus e ora, nan a bisa mi, no, mi mester tin 10.000 florin. Anto e ora ei mi ta mane, ok, laga mi bai sera 10.000 florin anto. E ora mi ta cora un luna despues mi a bin bek, letterlijk den un luna mi a spara e 10.000 florin nan, cu por fin mi a habri mi business, esei ta na maart. Mi a habri mi negoshi na mart, ora mi tatin 18 aña. Anto e asina tur kos a kuminsá, pero ya bo mes sa tur kos a kuminsá hopi chikito chikito, pasobra ta 18 aña mi tatin, mi no mi no tin ni eksperensia di bida, kòrda negoshi. Dus e ta ta gewoon baby steps i ya manera bo a bisa bo e ta e ta gewoon ami ta strongly believe ku ora bo ta bon den lokual bo ta hasi hendenan ta rekonosé esei bo sa, you don't have to push it. Hopi hende ta bisa ku si bo tin ku traha duru bo tin ku pusha duru pero ora bo ta ora bo ta bon den bo trabou it goes naturally. Yes, sigur. Bo sa i hopi bia abo mes no tin ku papia di bo trabou, bo trabou ta papia pa su mes. Si. I esei ta algu ku mas siña pasobra tin tin potretnan ku por ta ami mes ta manera ah I can do better than this, pero ora mi post e bo ta haya 1000 likes, 1500 likes. Yes. Dus, bo sa tin bia ami mes ta manera underestimate mi mes, pasobra mi sa ku mi por mihó. Dus hopi bia bo trabou ta papia pa su mes, anto esei esei te dia di awe it's been working good pa mi. Si, sigur. Anto, bo sa ora bo papia di ora bo habri bo mes negoshi, tur e opstakulonan ku bo a yega na dje, Eigenlijk, si bo papia di e obstáculonan ei, eigenlijk kiko ta e biggest obstacle ku bo mester a overcome anto ora bo kuminsá ehekutá eigenlijk e negoshi? Pasobra pa tur hendenan e foko eigenlijk tin idea, tin e konsepto i tin asta e ekipo, tin e inventario, pero nan tin e miedo di take a step. Anto bo sa overcome those obstacles. Kiko eigenlijk ta e obstáculo ku bo sa haya aden òf bo pasa aden i tambe kon bo ta overcome nan? Bo sa e e ora bo ta yong en en general bo tin pata pata e obstáculo. Esei ta esei ta souiso. Pero e obstáculo ku mas a afektá mi tabata mi edat. Bo sa mi edat pasobra hendenan no sa si nan por konfia bo, si nan por tuma bo ta serio. Anto mi ta kòrda kon mi ta ta traha ku kompanianan manera manera ata. Manera ata ta un kompania asina grandi kual kual nan ta un di e promé kompanianan ku mi a haya pa traha kuné ora mi ta tin 18 aña. Dus, imaginá bo, e e e ta ta e ta ta manera baby steps pero at the same time mi a haña oportunidatnan asina grandi ku ku mi ta manera nan ta tira bo den awa brutu i mi ta ata mi den meeting enanan ku ku directeur di ata ku directeur di misa kiko kiko anto bo sa bo tin ku gewoon step up i ta bo mes en e i te dia di awe nan ta nan ta un bon cliente di mi i asina mi por menshoná hopi otro kompanianan tambe Pero ku ya e ta un trust ku bo ta build no, pero e pero te dia di awe mi por bisa si ku e edat ta un rol. Mi pero ya awor aki nan ya mi ta kere mayoria hende na Aruba sa ken mi ta i ki ki ta mi trabou kiko mi ta hasi. Pero asina mes bo ta haya hende pero kuantu aña bo tin? Aha, bo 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 ta bai skol, bo ta supos bai skol, pero ya, I mean. Ami ta, ami ta, ami ta haya esei tambe ta un obstáculo den mi, den mi banda, si mi konta mi historia mes tambe, bo ta kere, bo ta haya obstáculo nei pasobra ku eigenlijk bo no tin niun resultado. Bo sa, bo tin e ambishon, pero nan ta judge bo sol, tin hende ta ègt judge bo, mi Pasobra nan, nan diploma. ke wak bo eksperensia, no? Juist, nan, nan, e produktonan ku bo a yega, kua kompania bo a yega di traha kuné, anto tin bia nan ta limit bo mes, anto pa, pa. Pa loke bo kier logra of loke bo ambishon ta. Anto mi ta kere esei ta algo ku eigenlijk nos no por kulpa nan tampoko. Bo sa tin bia bo ta papia di hopi bia bo ta papia di edat ta stroba nos, pero ta eigenlijk keda nos pa pruf nos mes. I esei ami ta gosta di bo ku ora bo bisa ta mi ta bo mes i e pa trabou ta papia pa su mes. Exactly, en mi kier a bisa atrobe ku bo sa esei ta algo ku mi a siña the hard way, pasobra semper mi tabata muchu bezig pa ta e e persona perfecto. Yes. Pasobra mi ta ta mucho bezig ta focus riba, ok, con mi ta bay convence nan pa book mi? Bo no tin cu haci nada di esey. Photography ta algo visual. Si nan ta wak bo potretnan ta bon, nan ta bay traha cu bo. Sowieso, bo karakter mester ta nice, bo sa, bo bo mester bo mester ta un persona amabel, bo mester sa con pa papia, bo sa. Tur e konan ei, no? Dus. Esei ta kosnan ku bo ta siña along the process, no? Claro, P'esei claro, e proseso ta sowieso. super importante pasobra Claro. ora bo kuminsá bo negoshi den den nos kaso òf den bo kaso, ora bo kuminsá negoshi bo ta siña no solamente fotografia, pero eigenlijk kon pa pitch bo mes, kon eigenlijk pa papia ku persona, kon pa bo bo sa ta na ora, time management, tur tur eseinan Tur ta e hunga un konan ròl. ta hopi Hopi importante. importante. I bo tin ku kòrda ku Aruba ta hopi chikito, dus bo por hasi mil kos bon, Ja, Pero anto hasi un e- malo, asina bo mes. pompa. Asina Hendenan mes. ta bay corda e malo cu bo a hasi. Sigur. Y ami, ami a yega di pasa den. Y bo sa, it doesn't matter cuanto cos bon bo hasi, echt niet. Dus bo tin cu djis purba di mantene e calidad. Anto esey eigenlijk ta e trabou di mas grandi. Hopi hende ta bisa e trabou di mas grandi ta gewoon trabou mes, of edit, of whatever. No, e trabou di mas grandi ta mantene bo calidad. Bo sa cuanto fotografonan a bin despues di mi y despues awo bo no ta tende nada mas di nan bek pasobra ki ta pasa nan ta nan ta yega un punto ku nan nan ta ya nan ta nan ta haya mane nan ta bira asina egoista of nan ta kere ku nan ta the best anto ki ta pasa ta yega un punto. Ku ora bo ta kere ku bo ta e mihó, bo no ta wòri pa mehorá bo mes mas. Anto poko poko sin ku bo sa, e kalidat ta bai atras, e kalidat ta bai atras, e kalidat ta bai atras, te ku bo ta end up manera un nobody. Dus eigenlijk bo mester ta open minded anto gewoon hinka den bo kabes ku bo sa semper siña, semper ta open siña pasobra nos nunka ta kabi siña. Anto kòrda, si mi mester bai bèk di fotografia dies aña pasá ku awor, fotografia a kambia masha hopi mes. Hopi hopi mes. Ami ta kòrda tempu mi a kuminsá fotografia, Mi ta ta loko pa kumpra mas lens ku mi por, mas kamera ku mi por. Awor aki nan, meno, mi tin di baina mi tin lens, di baina mi tin kamera, mi tin un kamera so mi ta usa, mi tin do un pa backup, pero that's it. Pero ta tin un tempu mi ta tin kuater kamera, komo diesinku diferente lens. Awor aki nan, mi bai un photoshoot, mi ta bai ku un kamera, un lens, por ta maximos dos. Pakiko? Pasobra bo ta siña konosé bo ekipo, bo ta siña, bo ta siña konosé bo style. Dus Tur e kone ta part of the process, bo sa? Dus segun bo ta krese den e arte, bo ta realisá, ok, esaki ta lokual bo gusta, esaki ta lokual ku e kliente gusta, fine. Bo sa? Pero semper bo mester ta open mind pa siña mas i mi ta sigur ku fotografia ta bay sigui kambia. Sí, bo tin kere adaptá. Ami ta kere ku tur trabou eigenlijk bo tin ku kere adaptá, bo tin ku go with the trend, kiko ta trahando awor, kiko ta trahando bay trahando despues, i bo tin ku kòrda kiko a traha den pasado. Dus esei ta super importante pa nos tur pone den nos mente pa kòrda ku eigenlijk nada ku bo ta hasiendo awor no ke men ku mañana lo traha i no ke men ku. E ta konta pa kualkier trabou. E ta konta letterlijk pa kualkier kualkier trabou. E ta meskos si bo ta studia pa un dòkter por ehèmpel. Pa studia pa un dòkter bo a kaba skol 30 aña pasá. Pero esaki ke men ku bo a kaba studia 30 aña pasá. Kosnan ta kambia, teknologia ta kambia, tin mas mashinnan, tin mas remedinan a bin, dus bo tin ku keda up to date. Anto esei ta kos ku hopi hende no ta komprendé. Hopi hende ta kere, ah no, mi mi nan a bisa mi mi ta the best, mi no tin ku wòri mas. No, bo sa, bo tin ku ègt keda pusha, keda pusha. I ami mes, mi ta mi ta hasi mi best tur dia. Awor ku e situashon di corona, bo sa, nos tur ta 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 maneha sinti manera Un tiki fastioso bo sa, bo ta purbando di survive ke konan ei, dus e kreatividat ta on no ta manera promé, pero bo sa bo ta hasi bo best pa keda pusha djis pa bo sa pa bo pa bo por mantené e spark sendí, no? Sigur. Awor si mi bai na un pregunta un tiki mas tékniko, mi kier a puntra bo esaki pasobra mi ta haya super importante pa Tin bo opinion y tambe ta lo ta pret pa hende conoce bo un tiki mas miho tambe. Kico ta bo photoshoot preferi? Dus parti si bo wak parti branding, wedding photography, etcetera, etcetera. Kico pa bo ta esun mas preferi? Bo sa es e, ya, esei ta un bon pregunta. Mi lo bisa es e photoshoot cu mi tin cu deal menos cu hende cu ta posibel. Oh, lo. No, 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 no asina erg. Pero mi ta gusta, mi ta gusta haci commercial photography. Esei ta algo cu mi ta mi ta gusta masha hopi mes. Kiko ta commercial photography? Commercial photography ta potretnan ku un kompania ta usa pa brand su mes. Dus por ehèmpel abo tin un restaurant, anto mi ta sup mi ta hasi trabou, mi ta saka potret di bo lugá, di bo restaurant, di e ambiente, di e ambiance, ku den e potret un bo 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 futuro guest lo por sinti manera, oh wow, e ta cozy, I like that. Anto ki ta pasa? Den commercial photography bo ta hopi creative. Bo ta bo ta bo ta bo ta bai lugá, bo ta wak e mihó anglesnan pa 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 e mustra mas zuiver ku ta posibel. Bo sa, e no ta pa restaurant so. Algun luna pasá mi a hasi un photoshoot pa Eroskin and Sons, pa un un Lincoln ku a bin Aruba nobo. I mi ta kòrda ora nan a aserká mi pa photoshoot, mi a get full excited pasobra tur hende sa ku ami ta stima outo. Anto e ta super zuiver, bo sa kon e ta hopi fácil pa bo djis sa kon bo ta e outo, pero pa bo gara e ángulo perfecto pa mustra e outo asina nice ku ora un hende wak e potret nan ta manda wow mi kier e outo kinan òf mi kier test drive e. Anto esei mi ta gusta di commercial photography. Dus commercial photography bo tin e space pa move bo ángulo òf move e produkto manera ku abo kier. I ya, ku persona bo no por hasi esei. Persona, personanan tin personanan ku ta sinti nan mes un tiki inkonfortabel depende di e ángulo ku pone. Dus hopi bia ora bo ta traha ku persona e no ta hopi photographer ku ta ku ta gusta post nan. Pero bo tin ku kòrda ku e persona mester sinti nan mes konfortabel. Dus ami ami tin hopi eksperensia trahando ku modelonan profeshonal rònt di mundu i bo tin ku laga nan mes sinti nan konfortabel i go with the flow. Komo fotógrafo bo por guia nan, ok, hisa e kachete, baha e kachete òf bo sa wak na banda. Pero bo no por bai para na nan pone man aki riba pone kiko, bo no por. Bo sa e ta hopi importante ora bo ta traha ku hende pa nan sinti nan mes konfortabel, pasobra si nan no ta konfortabel e ta strala den e potret. I nan mester ta kere nan mes. Pasobra ora nan wak e potret bek nan ta pone an, esei ta ami. Bo sa ki mi mes, esei ta super importante. I ami ta focus riba esei, pa hendenan ku ta ègt follow mi trabou, nan sa ami ta un hende hopi spontan. Mi ta, I love candid photos. Bo sa ègt gewoon Spontane foto's, mi ta gusta papia ku e kliente, pone nan hari, pone nan smile, bo sa pa nan sinti nan mes konfortabel i I mi mi ta contento di bisa tambe cu hopi clientenan cu mi a traha cu nan, nos a keda cu un nice friendship despues. Pasobra bo sa durante photoshoot bo ta papia asina hopi, bo ta share asina hopi informacion hunto, bo ta conoce otro miho. I nan bo ta create un friendship cu nan ta sigui book bo despues pa bo sa bo ta bira manera nan family photographer, nan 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 a get pregnant, bo ta haci maternity shoot, e yu a nace bo ta haci un baby photoshoot, despues mucha a batisa, despues mucha a ricibi, asina e ta keda bay dus. Era full bo bida bo ta cu nan. Si, anto e ta pasando, e ta pasando, anto bo sa mi ta asina mi ta mi ta mi ta gra mi ta mi ta sinti mi asina agradecido pa tin e tipo di clientenan asina den mi bida pasobra Nan ta ègt apresiá bo trabou, no? Anto a nan ta e motibu pakiko bo ta sigui hasi lokual ku bo ta hasiendo. P'esei esei ta super importante. Ora bo tin e pashon, bo tin ku keda kòrda e why. Why bo a start i eigenlijk kiko ta e resultado. Esun ku ta motivá bo pa keda sigui. Anto, si nos papia bèk di e parti di pashon, no? Pasobra tin hopi personanan ku eigenlijk, manera mi a bisa na e promé komienso di e show aki, ku tin ideanan. Pero nos tin ku wak kon nos ta hinka ideanan, ehekutá nan den algu realidat, no? Anto esei ta hopi importante ku kon bo por haya bo pashon. Den bo den bo opinion, ora bo ta papia ku eigenlijk bo a haya sa, e pashon ta algu ku ta kis bo, pero eigenlijk kon un persona por haya sa su pashon pasobra tin hende eigenlijk ku bo edat awoki ku no sa kiko nan kier hasi. Awor kon abo ta kere bo por haya bo pashon anto bo propósito? Bo sa, e ta, e ta, e ta ègt un hopi bon pregunta. Ma den mi kaso el a bin naturalmente. Mi no por, mi, mi por bisa sí ku ora mi tabata tin e edat dies aña pasá, dieskuater aña, mi nunka hamas lo a pensa ku un dia lo mi ta pará unda mi ta pará awe. Never. E pashon ta bin ku tempu. E pashon no ta un kos ku ta bo ta bisa, ok, esei ta mi passion. No, e ta un kos ku ta bin ku tempu. Fotografia, ami a realisá ku e ta mi pashon despues di hopi, hopi, hopi aña. I despues ku el a bira bo trabou, Kòrda ku once e bira trabou e ta bira serio. Dus eigenlijk e no ta un hobby mas. Hobby semper ta algo ku den bo tempo liber bo ta hasié, bo ta leuk, e ta lokual ku ta distraí bo. Korekto. Pero awor ku nan kier bira trabou e ta bira bo responsabilidat, e ta bira un kos serio. Bo sa bo tin ku entregá na tempu, bo tin ku kontestá bo emailsnan, bo tin ku kobra, I mean bo tin konan pa paga, bo sa tur e koni. Dus, Hende depende riba bo. E pasion, el a keda. Pero hobby no ta mas. Awor mi mester a buska otro hobby pasobra, bo sa, pero e pasion el a gewoon bin ku tempu, bo sa. I ya, mi uniko rekomendashon ku mi por duna e e hobennan ku tin ku ta, bo sa, ku ta ku ta mesun edat di ora mi a kuminsá, djis sigui, djis sigui, no laga yun hende stroba bo i si bo ta sinti ku bo kier try out algo, Test e. Sí. Bo sa? Anto, no, nunca, y ami ta bisa tur hende, no? Y mi ta bisa hopi mayornan tambe, pasobra mi ta duna hopi foto, photography workshop. Mi a duna photography workshop di muchanan di ocho pa dies, dies pa diesdos y te cu 70 aña na Aruba y, y na Kòrsou. Y ki ta pasa cu locual cu m'a, m'a, m'a realisa hopi ta cu na ora muchanan ta hopi yong, den nan teenage years, manera bo menciona, nan no sa kico nan kier. Anto hopi bia e mayornan ta ta kuminsá kis pa e muchanan òf e mayornan ta ta disidí pa e muchanan. Anto kiko ta pasa ku tin bia bo ta disidí algu òf bo ta eskohé algu ku e mucha no ta ta kier. Por ehèmpel e tata semper su bida e tata hunga sòftbòl. Anto e yu mester hunga sòftbòl tambe. Anto ki ta pasa ku no esei no ta traha semper. No ta pasobra e mucha ta gusta hasi esei ke men ke ta su pashon. I ami ta gusta hasi hopi kos. Mi ta gusta kushiná tambe, por ehèmpel, pero e no ta mi pashon manera photography. Dus tin dia mi no ke kushiná, pero photography bo por yama mi any day, mi lo kohe mi kamera anto mi lo bai saka potrèt. Pero si, lokual ku mi ke mi ke bisa ta gewoon, bo sa, e no laga nada stroba bo i mi ta enkurashá enkurashá e mayornan out there, bo sa, si bo si bo sa ku bo yu bo ta e e e bo ta wak e tin un talento den kualkier kos, e por ta photography, e por ta spòrt, e por ta kanto, e por ta kiko ku ta. Sostené. Sostené. Bo nunka no sa unda ku e lo bai end up den futuro. Aruba ta yená ku talento, ruman. Den serio, Aruba ta yená ku talento. Aruba tin asina hopi talento ku no ta ni normal. Pero nan no ta wòrdu rekonosí. Nan no ta wòrdu rekonosí. Hendenan no ta duna nan e chèns pa nan habri nan halanan anto ta e mihó vershon di nan mes. Bo ta komprendé? I kòrda no, abo por hasi hopi, pero bo no por hasi tur kos. Bo mester e ayuda di bo sosiedat, di bo famia, e push, e extra push enanan. Ami ta grateful ku mi a hayele. Mi a wòrdu rekonosí pa gobièrnu tambe komo hóben i talentoso. Pa kasualidat, e úniko hóben talentoso ku a haya a wòrdu rekonosí pa fotografia. Tremendo. Dus. Mi ta super grateful pa e tipo di reconocimentonan ey. Anto tur esey ta duna bo e extra push. Anto, ya, awor aki nan nan no tin e e e e e organisacion di hoben talentoso mas, cual mi ta haya hopi jammer, mi ta spera nan por bin cu algo, mesun cos of algo parecido bek den futuro. Sí, e ta e ta super importante tambe pa eigenlijk ora bo un persona cu no sa kico su pasion ta, eigenlijk purba. E parti purba ami ta haya super importante, den mi caso ami a kies algo por ta opleiding cu mi no gusta, despues 2 aña mi a switch, pero si mi nunca a kies mi no sa cu mi no gust'e tampoco. Mi Dus hoba no no purba, mi regret ho, mi nada. hoba purba enton e Juist. no work out cu bo no purba at all. Exacto, exacto. Pasobra si bo pensa di e personanan di edad halto, Kiko? Nan no, nan no ta regret nada ku nan a hasi. Nan ta regret loke nan no a hasi. Anto esei ta hopi importante pa bo biba kuné. Anto nan bo ta papia di palabranan di gratitut, papia di palabra di self awareness, ken bo ta komo persona, double down riba bo strengths. Si bo puru bo ta haya sa kiko bo strengths ta. Esei ta super importante pa tur hende kumsa I puru. den fotografia mes, mane tin hopi hende ta puntra mi, ok, kiko, kiko, kiko ta mi ta mi ta focus riba dje? Mane ami, mi, pa negoshi mi ta focus riba commercial, wedding and portraits. Commercial manera bo menciona awor ta traha cu companianan cu mester por traha pa promote nan mes of bo tin weddings pasobra Aruba ta un wedding destination. Nos nos ta haya hopi hopi turista pa aña cu ta bin Aruba pa casa. Nos nos tin hopi local tambe cu ta gusta casa tambe ta gusta divorcia tambe by the way. Pero ya esey nos no ta bay papia di dje Otro awe. topico. Si si si. Pero y ya portraits dus family photos, couple photos, mi ta gusta traha cu mucha, mi ta gusta traha cu mascota, dus si bo ke si bo ke book un photoshoot trece bo mascota ey ya leuk, super leuk. Y y ya hopi hende ta bisa con ma con mi a escoge local mi ta gusta haci, e ta e ta hopi dificil bo sa, mi ta kere ta hopi importante ora bo ta cuminsa un hobby pa bo siña e basico. Purba diferente kos, anto sa kiko bo ta gusta. Tin hopi hende ku ta kuminsá den fotografia, nan ta kuminsá stret riba algo, portrait so, òf nan ta kuminsá nature so, òf, bo sa, nan ta nan ta focus riba un kos so, which is totally fine. Pero ta open minded anto purba diferente kos, pasobra bo nunka no sa unda bo talento ta. Sigur, sigur, sigur. Esei ta super importante. Awor, si nos bai na e pregunta un tiki mas tékniko, e parti unda ku ta bai yuda hopi hendenan ku tin un negoshi òf start up, manera nos gusta yam'é, òf ku ta Sigui nan mes ku un entrepreneur. Den bo kaso, ora pa start up, eigenlijk kiko tabata bo strategia pa atrae kliente? Pasobra no ta fásil pa propagandá bo arte. Vooral 10 aña pasá. Claro. No, pero tempo mi a kuminsá 10 aña pasá mi no tabata hasi pa pa business ainda. Negoshi mes tin segun mi 5 aña. Pero e strategia tabata simpel, djis ta bo mes. Ta bo mes i no kopia yun hende. Djis ta ta bo mes, tin bo mes un style. I i djis laga bo trabou ta full otro ku kompará ku otro. Bo sa, bo no ke pa hende label bo, ah, pero e ta kopiando tal tal hende. No, bo ke bo ke bin ku bo mesun style. Si bo ke purba algu diferente, hasié. I ami semper a focus riba esei. I tin hopi hende ta bisa mi, Arton, bo sa, ora bo post un potret, mi sa ku ta di bo. Bo sa, ante e ora e tanta bisa mi esei, mi ta mane, oké, pero kon? Kon bo sa? Nan ta mane, no, bo sa, bo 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 tin gewoon un style, bo tin gewoon un wowo, bo sa, bo ángulo. Pero e ta nice pa scucha esey, dus hopi bia djis ta bo mes. Esey ta e miho cos cu bo por haci. Y nunca no no market, no propaganda algo cu bo no ta. Pasobra esey tambe tin hopi. Bo ta haya hopi negoshonan cu ta sali malo asina. Dus nan ta nan ta propaganda servicionan cu nunca nan a yegi duna of nan ta nan ta propaganda cu potretnan cu no ta ni di nan. Bo sa tipo di cosnan asina, no? Anto cora no, ora bo ta cuminsa un negoshi, Bo no tin ku bai expect ku bo ta bai ha bo ta bai bira miyonario, bo sa? Bo tin ku bo bo mester ta honesto ku bo mes, anto ta open minded pa siña along the way. Bo sa? Bo ta bai gana kliente, bo ta bai pèrdè kliente, bo ta bai haya hende ku ta gusta bo trabou, bo ta bai haya hendenan ku no ta gusta bo trabou. Pero ya, bo den mun den bida aki bo no por komplasé Bo tur tin ku sigui. hende. Ami den promé den promé show mi bisa, eigenlijk un un podcast ku mi a tende e guy ta bisa, Esunnan ku ta bai gana ta esunnan ku ta wanta nan rosea mas hopi bou awa. Anto esei den bes esei ke men ku eigenlijk konsistensia. Bo sa bo bo ta tin hopi hende ta yega na un momento unda ku un persona por ta nan bo sa un dream client no gusta nan trabou nan ta stop of nan ta sinti asina derotá ku nan no ke sigui mas. Eigenlijk keda consistent, keda true to yourself, keda bo mes, anto keda bo sa riba e kaminda. Awor awor tambe nos ta touch e tema e kaba ku e trabou di mas difisil ta esei. Consistency. Pasobra kòrda no, un hende ta wak bo trabou online, hende kier e kalidat ei. Anto ki ta pasa si bo no entregá, deliver, e kalidat ei, Nan no ke bai traha ku bo mas. Anto esei ta esei ta e trabou mas importante pa bo consistency. Anto mi ta kòrda ku mi a ama haña oportunidatnan hopi grandi manera pa saka potretnan di e konsiertonan di mas grandi na Aruba. Ma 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 traha ku e artista di mas mas konosí na mundo awor ki nan ku ta J Balvin. I Ora bo ta ora bo ta haya oportunidadnan asina, bo ta pensa ke ta hopi fácil, pero ora bo tin e artista pa pará bo dilanti ta para ku bo, ay am am José, mucho gusto, anto ami ta manera pará manera stijf stijf einan no boso mester aki pa hasi, pero bo sa bo tin ku djis ta bo mes, go with the flow, bo sa hasi bo trabou manera bo semper bo a hasi el i i hasi bo best. I ami ta bisa semper, si bo por go the extra mile, do it. I no laga plaka wantá bo atras. Pasobra esei ta un, esei tambe ta un otro, otro kos ku bo sa hopi hende ta drenta negoshi i úniko kos ku nan ta focus riba dje ta plaka. Wou, ta bèrdat, bo ta drenta negoshi pa plaka. Si bo ta bai drenta negoshi pa no gana plaka, anto e ora no drenta den negoshi mes. Pasobra belasting sí mester di plaka. Pero bo sa tin biaha bo tin ku go the extra mile sin wòri ku e plaka pasobra e extra mile ei ku bo por bai por tu por trese hopi mas cliente pa bo. Specialmente ora bo ta cuminsa, no? Esey ta e oportunidadnan cu bo portanan ta habri pa bo. Y esey by no any means, by by no means esey ke men traha por nada, no? No, no. I mean nada den mundo aki no ta por nada, pero tin bia bo tin cu pone bo orguyo un banda, anto tuma oportunidadnan, pasobra tin oportunidadnan cu ta priceless. Manera den mi caso, mi a Mi a duna pareha royal, dus e e e e e koning i e koningin di Hulanda, m'a konosé nan personal, m'a duna nan un regalo den nan man. Security guardnan a menasá mi ku mi no mag di hasié, polisnan a menasá mi ku mi no mag di hasié, gobernador a bisa mi, minister a bisa mi. Arton a hasié tòg. M'a hasié tòg, mi sa ku probablemente mi lo bai será, pero ki ta pasa ku ora bo ègt ke logra algu bo tin ku djis. Go with your gut. Sí, si bo guts bisa bo hasié, hasié. I m'a haña oportunidat, e ta riba video, e ta riba mi Facebook page kual nan por bai wak e, kon mi a entregá e regalo na dje. I den mi mem, esei tabata un di e key momentsnan di mi karera, pasobra mi tabata sa kuantu adrenalina mi tabata tin, mi sanger tabata kore den mi kurpa e dia ei. Pa pa make it happen y el a pasa, bo sa, anto bo sa p'esei p'esei mi ta bisa semper, go the extra mile. Anto kòrda no, m'a duna nan un regalo ku a kosta mi pari shen florin, pero e oportunidat ei, E exposure ei ta. E exposure ei bo no ta bai haña nunka mas, bo comprende? Dus esei ta un once in a lifetime thing y manera mi ta bisa, Priceless, priceless. Dus hopi hende, hopi bia ora bo ta den negoshi bo tin ku kòrda esei. Manera bo a menshoná, vooral ora bo ta kuminsando. Super importante. Awor Ardan, si mi por touch un otro tópiko ku bo, ki mi ta esaki ta eigenlijk hopi interesante pa mi papia ku bo. Ardan, dikon skol tabata pa bo òf no tabata pa bo? Skol, dus as in eskolar, as in bo sa un edukashon básiko òf edukashon profeshonal? Oké, despues ma ma despues di basisschool m'a bai mavo, La Salle College, kual a bai super nice, m'a konosé algun juffrouw masha masha nice mes i ta den durante e tempu ku mi tabata na La Salle m'a diskubrí e talento di fotografia, anto E jefrounan einanan, diferente jefrou, mi no ke menciona nomber, so capaz mi ta lubida, pero mi a conoce asina hopi jefrou, nan tabata asina supportive di mi, no, nan tabata asina supportive ora di evento di scol, nan ta bisa mi, si Arthur, trece bo camera, bo saca algun bo, ay, ami tabata e masha leuk mes, bo sa, ta mi hobby, bo sa. Y ora mi a caba La Salle, mi a bay APE Horeca, anto mi a studia Hospitality Management, anto. Esei m'a hasi praktikamente, pero despues na kaminda m'a realisá ku no, bo sa, mi mi ke hasi photography. Anto e ora m'a kuminsá mi negoshi di photography ku diesocho aña. I e e e tempu ku mi ta na mi tabata na APE Horeca tambe a siña mi hopi di deal ku kliente, guest, bo sa, management, hospitality, kon e ta drai, kon pa trata turista, bo sa. Gewoon e service, bo sa, kon pa duna e service. I Esei a yuda mi hopi tambe pa forma e base. Pero si, si, ya, na bo pregunta, si skol, si skol, ki e pregunta si? Si skol ta da pa bo of kiko bo ta e opinion over di skol? Ami ta un hende, mi ta kere e ta varia di e persona, bo sa. Pa mi, pa mi personalmente, mi no a sinti manera ku skol a ègt yuda mi pa, pa, pa na unda mi ta awe. Mayoria di e knowledge ku mi tin awe, E konosementu di bida en general ta lo ta kosnan ku mi a siña riba mi mes òf ta kosnan ku mi mayornan a siña mi gewoon bo sa manera ku bo ta krese manera ku bo ta lanta. Souiso skol skol ta manera e e ta un e ta un tool bo sa e ta duna bo e knowledge tur kos pero abo mes ta open mind pa siña riba bo mes tambe. I pero mi no ta by no means mi ta bisando un hende bo sa no bai skol of no kaba skol. Bo sa e ta e ta varia pa tur hende. Paso tin hende ku mester di skol, bo sa tin hende mester di e guia ei ku skol ta duna pa nan por yega unda nan ke yega. Pero tin hende ku kisas skol no ta pa nan, anto nan ta sinti manera bo sa ami ami ègt no por mas. Esei no ke men ku bo ta bai ta bo ta bai fail den bida. Mi mama ta un jefrouw di skol i mi mama a ta ta papia ku mi i e ta bisa mi ku el a wou muchanan ku a drop out for skol ku awor aki nan a ta mihó chefnan na Aruba. Bo sa, djis pa Dus bisa. ami ta kere e ta bai na e parti di self awareness. Konosé bo mes kiko abo kier. Claro. Anto esei ta eigenlijk ora bo sa, ora bo ta self aware di bo mes, bo sa bo strengths, bo sa bo weaknesses, bo sa unda bo ta bai floresé, si ta skol, bo mester un, bo sa un opleiding, bo mester un Claro. perso, bo mester un sierto Sí, programa sí, pa bo sí, sigur. yega na unda bo ke yega. Of bo ta un persona ku eigenlijk ta kere den self development i abo ta mes ta siña bo mes, e ta depende di kada persona. Anto, bo sa kiko ami ta haya super importante ku bo menshoná tambe ku skol ta eigenlijk un tool. Anto hopi ta importante ku hopi persona tin ku realisá ku eigenlijk despues di skol, si bo ta bayendo skol, e oranan despues di skol ta oranan presoso ku bo por usa den loke bo pashon ta. Anto nan ta unda ku bo yena bo knowledge. Hopi hende, hopi hende ta kere ku skol ta tur kos. Skol no ta tur kos at all, bo sa. Tin asina hopi profeshonalnan ku a studia añasnan na skol, pero ora nan a kaba skol, ta e ora E ora nan a siña. E ora nan ta bai kuminsá siña di lokual ku nan a studia, bo sa. I, i ya, den mi kaso, ami, ami nunka no a stòp di siña. I mi manera mi a menshoná na komienso, bo ta, bo ta buska riba YouTube, bo ta siña asina hopi kos riba internet awendia. Souiso internet tin kos bon i malo, bon i fout. Pero Bo bo ta hasi bo best, bo ta hasi bo research, bo ta siña hopi riba bo mes i keda praktiká. Den kaso di mi, fotografia ta algo práktiko. Bo sa? Dus si e ta algo whatever ku ta práktiko, mas bo hasié, mas mihó bo ta bira. Dus bo ta i bo ta bo ta siña di bo foutnan tambe, no? Pero business wise tin hopi kosnan ku bo no por hasi fout. Dus tin foutnan ku bo no mag di hasi mes, tin foutnan ku por kosta bo hopi plaka. Dus ki ta pasa? Dus pa esei Sí, ami lo bisa bo sa buska ayudo, buska guidance na Aru, na ey bo sa KVK tin tin hopi workshopnan ku nan ta duna, tin di nan ta asta por nada. Bo sa, dus e ta e ta hopi importante pa reach out, bo sa buska ayudo i ta manera bo a menshoná kaba, ta open minded pasobra tin hende ker sa ku nan ta mas sabí ku tur hende, pero ta nèt e ora bo ta serando bo mes. Bo sa, ta open minded Konosé mas kos, konosé mas hende i bo nunka no sa ken por yuda otro. Super importante. Awor bo a menshoná e parti tambe di hospitality ku bo a siña den APE, anto el a duna bo eigenlijk e tool pa bo siña tambe deal ku hende, dus bo a praktik'é bèk den bo trabou, den bo pashon. Awor mi ke puntra bo si bo por kontestá e pregunta aki, kiko òf kon bo a haya un tip pa bo deal ku klientenan ku ta difísil? Wel ya, bo sa esei ta algu ku ta bin ku eksperensia, pasobra ya, den mi kaso ami ta un hende ku tin hopi pasenshi si, mi no ta un hende ku, i mi ta un hende hopi keto, dus mi no ta un hende ku ta speak my mind hopi biaha, e tempu mi a kuminsá, awor aki si, pasobra awor aki nan mi tin mas di e, bo sa, bo tin e e confidence. Pero knowledge ta turn into confidence, no? Klore, korekto, korekto. Pero tempu mi a kuminsá e ta ta Juan, manera mi a bisa, bo ta bai haña klientenan ku ta bai ta fasioso no matter what, ni kuantu, ni ni si bo hasi bo bèst, nan ta bai hasi fasioso. Pero e ta importante pa bo haña e tipo di klientenan ei. Pakiko? Pasobra e ora bo ta siña bo people skills. Anto den, it doesn't matter ki negoshi bo ta den, e people skills ta importante. Bo tin ku siña traha ku tur tipo di hende. Ami por ehèmpel, por ehèmpel mi ta stima hasi un same sex wedding. Na Aruba e no ta e ta un tabú ainda, dus hende hopi lokalnan tin ku bai na Boneiru pa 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 hasi nan kasamentu. Pero ami ta stima same sex weddings, mane gewoon e ta e ta ful un otro vibe, mane mane nan ta asina leuk, asina in love ku otro, bo sa, no tin no tin niun hende judgmental einan, nan tur hende ta open minded. Pero na Aruba e ta algu tabú. I tin i ami konosé algun foto otro fotógrafonan no por ta no lokal, internashonal ku no ta hasié at all. No ta así at all. Anto esei mi ta haña jammer pasobra bo mester ta open pa traha ku tur tur hende i komo un wedding photographer ami a wòrdu batisá katóliko pero ami no ta un hende religioso at all. I pero dor di dor di mi trabou komo un wedding photographer mi a siña traha ku tur religion ku ta eksistí. Tur. Dus mi no mi no por despues di asina hopi tempu mi a disidí mi no ta bai mara mi mes na un religion mas. Pasobra mi ke ta neutral pa tur mi klientenan sinti mane ku nan tur ta. mesun kos. Esei ta super great. Ora bo trabou ta kambia bo perspektiva, ta kambia kon bo ora lanta, ku tur esei. Claro, full, E ta afektá full. full bo bida. Sí, e ta, kere mi, e ta afektá bo full, full, full. Pasobra tempu bo a kuminsá, e ta ta weird pa drenta un un iglesia òf un salon ku bo no ta kustumá kuné, anto full e seremonia ta full diferente, anto. Pero ku tempu, bo ta siña respetá. Bo sa, Aruba ta un pais multikultural, bo tin ku respetá tur hende nan kreensia, nan kultura, bo sa, i nan tradishon. Bo tin ku respetá, bo sa. Anto, anto bo mester ta, atrobe, open minded pa bo siña traha ku tur e tipo di hendenan inana. Hende di koló, blou, skur, kòrá, oraño, chines, merikano, hulandes, it doesn't matter ken. Djis ta open pa traha ku tur hende. Klaro, klaro, super importante. Awor, Bo, mi kier a puntra bo si bo tin algun meta ku bo ainda ku bo ta desea di logra? Sí, bo sa, meta, wah, meta ta importante pa tin semper. It doesn't matter kon hopi bo a logra kaba, semper ta importante pa tin meta. Pasobra ki ta pasa hopi hende ta pensa ku, ah no, nan a, nan a logra, nan no tin meta mas. No, bo sa, bo semper mester tin meta, pasobra e metanan ei ta juist e E yabi pa sigui pa bo sigui Of e pusha. driving factor, no? E Ja, driving e, factor. e, esei ta, esei ta pusha bo pa, pa ta mihó. Pasobra si bo no tin meta, anto ora why are you even doing it? Pero sí, Pero mi tin e ora metanan. bo, bo mester tin un fine line tambe di e metanan ku eigenlijk ta inrealístiko. Pasobra hopi hende ta pone metanan, manera bo menshoná komienso di show, ku eigenlijk despues ku nan wak ku den un luna nan no logr'é, ku no ta pami. No, no. Esei no ta bon tampoko. Sí, pasobra ami ta bisa, ami semper ta bisa wak, bo mester tin, bo mester tin metanan short term y bo mester tin metanan long term. Bo mester tin locual cu bo ke logra den aña aki, bo mester tin locual cu bo ke logra den e binnen vijf jaar. Y y ya, den cu e situacion di corona kinan ta un tiki fastioso, pasobra ami tambe ta tin metanan y mi no a logra. Pero esey no ke men cu cos a caba, esey esey ke men e meta ta keda, mi ta sigui traha riba dje. Pero sowiso mi tin metanan, ya, mi eigenlijk mi meta ta pa biaha mas. Mi ta stima biaha, mi ta stima travel, mi ta stima un vakansi. Pakiko? Pasobra e vakansinan ta inspirá mi pa ora mi bin bèk. Bo sa, Aruba ta asina bunita, no? Aruba tin asina, Aruba ta un hidden gem. Anto, hopi rubianonan ku nunka no a biaha, nunka no ta apresiá kiko Aruba tin. Anto, ora bo biaha bai diferente kaminda, e ora bo ta manera, damn, Aruba di bèrdat ta bunita. Anto, p'esei mi ta gusta biaha pa trabou. Mi a biaha pa trabou algun biaha kaba, pero mi ke hasié mas. Esei ta mi meta. Mi, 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 mi meta ta pa mi por, pa mi por ègt biaha hopi, hopi mas. Tremendo, hopi nice. Awor, si nos bai parti mas tékniko, Nos bai bek na fotografia. Si bo tin un persona ei afó ku gusta fotografia, anto ke tende eigenlijk Ayrton papia ku nan un tiki di kon di toolsnan, ki toolsnan ku bo a usa ora bo a start out, anto eigenlijk kiko eigenlijk nan por usa pa yuda nan fotografia bai riba un otro nivel? Wel ya, esei ta un hopi bon pregunta. Pakiko? Pasobra hopi hende semper ta pensa mihó equipment mihó. Esei no ta bèrdat. Pasobra tempu amo kuminsá, mi a kuminsá ku e kamera di mas barata ku mi por a kumpra na Bullchans. E ta ta bin gewoon ku e kit lens manera nan ta yama, ku e lens ku ta bin den e pakete, kual ta un super cheap lens. Pero hopi hende ta bo bai lesa online, hende ta bisa no, e lens ei ta malo, e no ta sirbi, ku kiko, kiko, kiko. Wèl, laga mi bisa bo, ta e lens ei a pone mi riba mapa. Pasobra pakiko ta pasa, ora ora bo no tin hopi ekipo, bo ta siña traha ku lokual bo tin. Doesn't matter. Nan ta tira bo, nan ta tira bo den laman brutu, bo tin ku defende bo kurpa. Hopi bia ora bo no tin e tools, ni talento ta tuma e parti, hopi parti di e portret. Claro, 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 pero hopi hende no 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 ta hasi esei. Hopi hende ta pensa, ah no, mi no tin ekipo, mi no ta hasi e trabou. Terwijl Esei ta full un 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 manera fout di pensa. Ami a kuminsá ku un kamera, un lens. Anto despues mi ta realisá a base di mi style di photography, ok, kiko ta bai ta mi next purchase? Un un flash òf un otro lens? Ki tipo di lens? Pasobra bo no por kumpra kos pa loko. Pero bisa bo bèrdat, ora bo ta ora bo ta young, anto bo mesa bo ta kuminsá gana plaka, bo ta kuminsá kumpra kos pa loko. Pasobra bo ta pensa, mas ekipo bo tin, mas mihó. Pero manera bo bisa, ora mas grandi bo bira, mas bo ta konosé bo mes, bo ta realisá ku bo sa equipment doesn't matter. Pasobra ami, bo sa kuantu potret mi ta pone riba mi Facebook saká ku telefon? Anto tur hende ta manera, wow, master! Anto ami ta manera, ok, awor a saká ku mi telefon. Bo sa? Dus ta keda bek na e fotografer. Claro, claro. Ami, ami semper ta bisa, konosé bo equipment. Konosé bo equipment. Doesn't matter Si e potret no ta saliendo manera bo kier of zo, djis push the camera to its limits. Bo sa djis push'el, djis hasi mas ku bo por ku lokual ku bo tin. Pasobra hopi hende ta message mi, hey Arton, ki camera bo ta rekomendá mi pa mi kumpra? Of hey, ki lens mi por kumpra? Ami no sa ki ta bo style. Abo, abo mester sa, bo sa kiko bo kier kumpra next. I, i si bo no, i ami ta bisa tur hende, nunka kuminsá ku un professional camera. Pasobra hopi hende ku ta kuminsá den photography nan no, nan ke kuminsá di bia ku e último kamera ku tin. Pero e ora bo nunka no a siña e bases, bo nunka no a siña e básiko, bo haya un kamera ku práktikamente ta hasi tur kos pa bo. Bo sa? Dus e ta hopi importante pa bo siña traha ku e ekipo. Dus anto atrobe, no ta ku fotografia so, e ta ku kualke trabou ku bo ta hasi. Sí, sí, e ta super importante. Awor, si nan mi puntra bo esaki, kiko ta e kit ku bo ta aktualmente usando? Awor aki nan mi ta usando un Nikon Z6, cual ta e e mirrorless cameras, cual ta un un sistema nobo, un sistema moderno di camera, cual nan ta hopi mas chikito, hopi mas light. Pasobra bo mester, ora bo ta traha orasnan largo, e peso di camera ta echt afecta hopi, no? Ami ta roba pari peso cu abo ta ta carga awo. Si, si, si. Ami ta cora, ami ta cora, ami ta cora. Homber ki no mester bai gym. Oh, bueno, bo sa, ami ta cora pari aña pasa, ora no tabata tin e tipo di cameranan mirrorless. Mi ta ta kana ku dos kamera, un kada banda, mi ta tin full un faha. Den karnaval, ora bo ta saka parada, asina un lens grandi. Homber, hopi hende tin un idea kon pisa nan ta. Nan ta hopi pisa no, hopi hopi pisa mes. I e ora, awor ki nan, bo sa ta mas light. E uniko nadeel ta di digital, pasobra dor ke ta full digital e bateria ta baha un tiki lihe, pero no ta nada. Bo sa bo ta charge bo baterianan, bo ta bai ku extra batteries. Pero esei mi ta usando awor, un Nikon Z6, mi ta stim'el un mundu. I mi tin algun lens ku mi ta usa pa diferente kos. Mi por bisa si ku mi tin mi tin sufisiente lens pa tur tipo di trabou. Dus si nan mester yama mi awe pa kualke pa un trabou spesifik, mi tin e lens pa hasi e trabou ei. I tin bia bo ta haya klientenan tambe ku ta manda bo potretnan ku nan wak riba Pinterest òf whatever. Sí. E arte bo basa aki? Sí, anto e ora bo ta bai chèk riba den bo lensnan bo ta pone oke mi tin e lens ei, oke on, ban hasié. Bo sa tur e tur esei, pero ya tur e kos ta bin ku tempu, no? Dus i i atrobe bo no tin ku laga e ideanan limitá bo pasobra bo no tin e ekipo. No, pasobra ami tin biaha klientenan ta trese ideanan ku ami no tin ekipo pa hasié. I ami ta un hende mi ta odia fia. Mi no ta gusta fia. Semper mi semper mi a traha pa mi mesun kosnan i ami tin e mentalidat ku si mi no tin'é, mi no ta hasié. Te ora mi mi por afford en ta cumpra mi mes, te ora mi ta hacié, bo sa? Y si mi echt, echt, echt mester fia algo, mi ta fia, pero mi no ta gusta fia. Pero that's me. Te da bo. Pero, pero si, asina poco poco, bo sa, bo tin cu gewoon make the best out of the equipment cu bo tin e momento ey. Tremendo. Y manera nan semper ta bisa, The best camera is the one that you have with you. Dus si bo no tin bo camera cu bo, saca cu bo telefon. Whatever, make the best out of it. Y esey ta haci bo miho fotografo tambe. Claro. E ta P'esei haci bo ora ta miho bo ta bo fotografo. wak cosnan con diferente perspectiva. Correcto, Uno cu e ora correcto. bo talento ta reflecciona bo Bo sa fotografia. cuando bia ami ta bay, mi ta, mi, mi ta un caminda, anto solo ta baha of par di dia pasa mi ta ta na Kokolishi pa un photoshoot ku minister. Anto nea mi ta saliendo for e kokolishi mi ta wak e solo ta manera sali tras e building mi ta manera oh wow pero ya mi a wara camera tur kos kaba. Ma gewoon saka telefon gewoon sakendo mi a post riba Facebook komo un behind the scenes anto e potrèt ta asina zuiver e ta parse komo a saka ku un camera. Pero pero ya bo tin ku djis make the best out of it. Yes awor ku si nos yega na e ultimo pregunta mi kier a puntra bo bo tips final pa un persona ku kier kuminsa su mesun negoshi kiko esaki lo ta? Never give up, osea nunca no give up, kere den bo mes, kere den bo idea, na, ya, ta bai tin circumstancia semper, y cora, no, ni maske con bon bo ta den bo bo trabou, semper bo ta bo ta bai tin hendenan na caminda cu ta purba rebaha bo of demotiva bo, djis focus riba bo mes, focus riba bo metanan y zorg pa niun hende no stroba bo, y si bo ever mester cualkier ayudo pa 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 negoshi, reach out na un persona, KVK bo por drenta anytime. Bo tin, bo tin, ariba awendia ku social media bo por reach out na hende hopi fácil. Ami ta un hende hopi open minded, mi ta willing pa yuda kualkier hende. Dus pa si tin kualkier hende ku ta gusta hasi photography, anto ku ke siña mas di photography, ku ta bes ta wak nos live awor aki nan, anto bo ke siña mas, reach out na mi, manda mi un message, bo sa, mi ta mi ta willing pa yuda bo te na unda ku mi por of course. I i Ya, I love it. Bo sa, ami ta gusta yuda. Hopi hende ta bisa, no, bo nunka no tin ku siña hende lokual ku abo siña, pasobra nan ta, nan ta bin kita bo pan despues. Bo sa, ami no ta kere den esei. Ami ta kere, ami ta kere, bo sa, no, si bo yuda, si bo yuda hende, nos tur, nos tur ta krese, bo sa, i nos tur tin ku logra, no ami so. I no, ya, jammer genoeg no ta tur hende ta pensa asina. Ya, asina mes. Awor, Ayrton, mi ke laga, mi ke bisa bo un bia mas danki pa aseptá e invitashon i mi ke laga eigenlijk e oportunidatnan aki pa si tin un Cliente y afonan cu eigenlijk kier bo informacion y kier sa unda nan por reach bo, bo por duna bo oportunidad pa eigenlijk bisa nan di bo negoshi y eigenlijk unda nan por contact bo. Sí, sigur. Pa tur esnan cu ta interesa den nos servicionan di fotografia, manera mi a menciona caba, nos ta haci commercial photography, wedding photography y portrait photography. Por contact nos libremente riba nos Facebook page ARTN Photography Aruba of riba Instagram tambe ARTN Photography Aruba. Y riba nos ta post Bo sa, nos ta post diferente di nos trabounan, diferente behind the scenes, y si bo ke wak mas di nos trabounan, semper bo. bo message mi, anto mi por mi por mustra boso si ta algo specific boso ta buscando. Tremendo Arton, tremendo. Danki un bia mas. Anto ku esei ta yega na un otro episodio di Ehekutá, e show òf e programa unda nos ta duna bo informashon práktiko pa bo ehekutá bo idea, bo konsepto i asta bo soño den un realidat. I ku asina tambe mi ke laga invitashon pa mayan unda ocho or djanochi nos lo tin un otro show akinan mes na Soppy Mix Studio yamá Pillow Talk huntu ku Shanti, Dina i Nadine. Anto djaweps nos tin e show, bo mes sa, esun di tur siman Soppy Mix na shetor di anochi, unda nos lo papia di e topico hopi importante cu ta salud mental. Anto e ora djasabra un or di merdia nos tin Tech Impact y nos ta finalisa e siman cu djasabra shetor djanochi cu un show nobo yama Raw hunto cu Marlon Moore. Dus e invitacion ta keda pa e siguiente dianan binidero. Dus un bia mas Danki pa wak e e otro programa aki di Ehekutá. Danki un bia mas pa Arton Tromp pa aseptá e invitashon i duna nos informashon práktiko pa nos tur oyentenan i tambe esunnan ku ta wak nos riba tur red soshal. Ami ta bo host Ronaldinho Zara, ko-fundador di Poderá i nos ta wak bo otro siman djamars ochor ku un otro invitado i un otro programashon di Ehekutá. See you soon.